Voina ZPM Upa Committee General Headquarters Swan IMPR Auditorium Aizola Advanced Christmas and Manga Hekunman Puitu Lalliansawta ZPM Party President Zoram SIAMTHAT na hi PATHIANIN kan kova angatani ati ZPM Party President Lalliansawta chuan ZPM in Upa Committee kan nei hi thilfu takle hlutakania kan party min waplum tule min tiza omtu ani PATHIANIN mishing min siam dana taksabung shang ten hatho shang annei angbokin ZPM Party chunga po hlom shangin kanin tel khoma Upa Committee Chalai Headquarters Zonu Headquarters Val Upa Council ten kanti tur thep kanti awanga vo in thlenga ZPM Party hi lakal zel thei ania ram SIAMTHAT do to intel khom kan ni angin Zoram SIAMTHAT na hi PATHIANIN kan kova ada ani ate kan ram adam lauti mi puiten anshiat awangin ZPM Party kuta ram rongbol na anhlanta a chuwangin keini hauhian dongda takin heram rongbol na kan tho arem velavani ate he huni Upa Committee President Puro Siam Nuna na kai shwaya pusilal engliana Senior Vice President in hunser amanga Finance Report ngai thak ni in thilpek in hlanda hun man anibok ZPM President Lalliansawta Zoram mipui besena sang tak nei ZPM kutaram rongbol na anhlana wangin dongda takin ram rongbol na antho arem velo ti asoi ZPM Upa Committee in vo in IMPR Auditorium Advanced Christmas and man na ZPM President hian ZPM Party in Upa Committee an ne chu thilfu takle hlutakani thu soya ZPM Zoram SIAMTHAT du tu intel khom an ni angin Zoram SIAMTHAT na chu PATHIANIN an kowa da Mizoram Adam Lauti chu an mani chau ni lovin mi puite nan hrechiang le a ruai tu masa te kutaram damna aum lauti po mi puite nan sha da wangin ZPM Party kutaram rongbol na an hlanta a chu wangin dong da takin heram rongbol na hi an tho rem velova an theina zong nen pathian du da naram SIAMTHAT chu an ti tur ani thu soi Lalliansawta chuan ram rongbol na thuk turin party apoi mo a an in pui berani ti soin mi tu poin ram vein a SIAMTHAT na tak thodu ma se party be chan nei lo chuan malak tak thei ani lo awangin ZPM po langa intel khom an ni thu soya party chu sarkar na an siam theina hmun ani awangin an ngai poi mo tur ani a an in pui ber ani ti an share dring atul thu soi inkhom hi ZPM Upa Committee President Puro Siam Nuna na kai shwaya Secretary le Finance Report ngai thla kani